Marahay na banggi, para kay Alkalde Leni Robredo, dugay na antes mahaman ang mga proyekto asin programang pigmaot niya sa primerong taon bilang hepe ehekutibo kan gobyerno lokal kan syudad. Sa ibong kaini, dakol sigun sa alkalde at positibong nangyari sa irarong kan sa iyang administrasyon. May report si Joel Sulina. At dagan mo dyan. Ang personal assessment, kadakol akong frustrations, kadakol akong gustong achieve na di ko pa na-achieve. Ang di ko pa na-achieve si internal cleansing. Saka si pag-ayos kang ibang mga sistema. Ang ina-expect ko dati, within 6 months, maayos ko na. Pero mas complicated ang problema than iniisip ko kampuon. Ini ang naging pahayag ni Mayor Leni Robredo kang Siyudad Dignaga. Matapos na hagadan ng reaction kang mga miyembros kang City Hall Press Corps sa iyang primerong sarong taon sa posisyon sa lokal na gobyerno bilang Chief Executive. Sinabi kang alkalde, dadakol man ng mga komplikadong sitwasyon o mga problema, dakol man giraray ang mga maray na bagay para man sa siyudad ning Naga ang nag-arabutan sa loob kang sa iyang primerong taong paninirbihan. Kadakol man ang ko inaasahan na maabot tulos na nag-abot na within my first year. Halimbawa, si pag-close kang classroom gap, 2028 ko pa yan, 2028 ko pa siya piga-ambisyonan, pero within the first year, ma-achieve na. Ma-achieve na dahil nagpirmahan na ni MOA, pigahalat na lang mag-abot si Tabang. Si pagpaayos kang kadakol ng mga facilities kanaga na napabayaan, dahil ko inaasahan na within 1 year makakakuha akong pondo for all the papaayos, nakakakuha kitang pondo. Halimbawa, si target sa housing, actually na-achieve ta si more than pa si target for the next 3 years. More than pa dyan sina-achieve ta within the first year. So daw may mga frustrations. Gulpi maning nag-abot na day inaasahan na good news. Para sa alkalde, sa pangkagabsan, mas matimbang manggiraray mga positibong pangyayari, urog na dakol pang tabang asin mga suporta para sa Siyudad Dignaga ang nag-arbutan asin nakatalaang i-implementar. All in all, mas positive manggiraray. Halimbawa, si pina-aproban kasuudma na AIP sa CDC, 6 billion worth. Doble from last year. Dahil si last year, 3 billion lang. Ang unyan, 6 billion. And ang dahilan dyan, kadakol kitang tabang na nakuha from the outside. Ang saro pang good news, haranin na kita duman sa target na maibalik ta itong dating status kang Naga na di kita NTA dependent. Kang time kaya ni Agum, talagang big endeavor niya na mas dependent kita sa local revenues rather than sa national tax allocation. Pero pag abot ko, dependent kita sa NTA. Mas hababa ang local revenues. Pag abot ko, ang NTA ta is 58% of the total budget. In 1 year, napababa ta yan to 53%. So baka by 2028, achieve ta na mas halangkaw na ulit ang local revenues than the national tax allocation. Iyan kaya ang saro sa mga indications na nagmamaray ang ekonomiya. Sumpay pa kang alkalde na sa masunod na taong 2027, mas halangkaw ang magiging budget kang Naga. For the coming year, ang estimate is 2.6 billion. Pag-abot ko, 1.8. Pag-abot ko, 1.8 iyan. For 2026, na langkaw ta to almost 2.2. For next year, magiging 2.6. So, economy-wise, nagmamaray kita. Tubod ang alkalde na luway-luway nang maabot ang gabos na target kan sa iyang administrasyon basado sa finish line 2028. Urog ng kunya na pinag-aayos na ang mga sistema ng proseso sa loob ng city government. Asin hinali naman ang mga lumang sistemang kinatudan kay ito dangan nagpasunod pa ng paghigpit sinturon urog na sa expenses sa pundo kang gobyerno. Mas magiging maray pa kita pag naayos ta si processes sa loob ng City Hall. Bakong araw kaya kadali. Dahil kadakol ang babaguhon na kinatudan. Pero we are getting there. Si HR pa dikit-dikit na ayos na. Si
si mga finance processes sa offices, padikit-dikit, naayos na. Pigpapakwenta ko ngunyan sa accounting kung pira si improvement as far as expenses are concerned. Sinahiling ko pa lang na figures si meals. Ang meals dahil sa spending guidelines nababaan ta by 75%. Kada ko laon niya na maray. Si gasolina, fuel, oil, lubricants, dawa nagralangkawan ang presyo ng gasolina, nababa ta by 25%. So dakulaon na maray na bagay si natitipid ta, natatranslate ka ini pag gulpi kitang natipid sa admin cost, natatranslate ini to more budget for projects. Ang problema sa trapiko, basura, asin pagbabaha, ang sarukman sa maut na mapakaray o masolusyonan kang alkalde sa loob kang syudad na aminadong mabilang maning halawig na panahon para maresolberan. Ang traffic, kadakol pa kayang kaipuhan gibuhon. Si basura, significant ng maray sinaayos ta. Pero itong segregation at source continues to be a challenge. Sa kasi pag-atik sa mga waterways, challenge man giraray siya. Itong flooding, dakulo ng maray ang improvement, pero mamamakita ni siguro 3 or 4 years pa. Dahil itong mga diferensya sa infrastructure, padikit-dikit pa lang tigigibo. So, ang mamati lang ang tao, bakong mayo ng baha, pero pag nagbabaha, madali na mag-subside. Pero pig-wish ta na one day, itong mga bahain na lugar, na magbaha. Haloy-haloy pa yan. Pero ang pinaka-target ng niya na magbaha man, mawala tuyos ang baha. Naglalao man ng alkalde na ang mga nakatenggang mga infra project na dai pa napunan ang implementasyon na ang madadagos na matapos na may magbid ng mga kontraktor huli kang sunod-sunod na paglangkaw sa presyo ng krudo ang mga nagtalikod na mga bulan na nakaapekto sa presyuhan kang construction supplies. Setback din sa tuya si fuel crisis dahil nagralangkawan si presyo kang barakalon lalo na construction supplies. So nakahiling kita ni pag-slow down from March to June. Pero ina-expect na July, mamaray na ulit dahil puwera sa aggregates, si ibang construction supplies nagbaraba na. In fact, ang MP Villanueva sa kasi Esplanade, finally may nagbid na. Haluyon kayong may nagbibid dahil si big amount niya nakabase sa dating presyo, habo nila magbid dahil lugisid na. Pero ngunyan na nagbabarabaan na ulit, may nagbid na ulit. So, sinakatenggang projects madadagos na. Ang sarong dream ta nagibuhon, na data pa napupunan si warehouse. Sa hiling ta, pag nagibutan ang warehouse, very significant ang change ta sa expenses sa supplies. Dahil, ngunyang kaya patingi-tingi ang bakal ta, tamayo kitang masasarayan, tapos data na sa centralize ang procurement, kaya mas nagagastusan ang syudad. Sa isyu kang utang kang lokal na gobyerno, sinabi kang alkalde na dididitan ining bayadan. Almost 800 million ang payables ta, pero ang resolution ta, didikit-dikitan ta. So, si savings for 2025, a large part of that, pambayad ng utang. Basta ang sabi ko, gabos na utang ta, kaipuantang bayadan, pwera na lang si mayong papel. Hindi ko kayo nagsisiringil digdi na mayong papel. Example, kaya kita nagkakaproblema sa traffic lights. Dahil dito pigbabayadan si pagpaayos kayo, tama yung papel. Ang opinion kang City Accounting Office, dahil kita pwede magbayad, kumayo siya sa accounts payable. Pero garo kaya naging practice before na gagastuso na, saka na lang ihabol ang papel. Binawal ka na yan para maibitaran si mga problema. So, iguang mga payables kita na rendered man ang service pero di nagsunod sa proseso. So, nadidipisilan kita ngunyan mag-justify ng payment. Iyan si dipisil na part. Kaya sinasabi ko, di pa ako satisfied internally. Nakadakol pa kaming di nasa-settle dahil pigre-repair mi si mga kulang. Kulang sa papel, kulang sa proseso. Tangali, nasa ayos ka mo. So, di pa, siguro mga 80% pa lang na naayos. Para sa Andagan Ngunyan, Joel Sulita. Andagan Ngunyan.
Ika, ako, kita, ang naga. Antabayan ng iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na gen. Ang naga ngunyan. Sa ngaran kan sa Kuyang Pagdiriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalik.